Kapitan Inteng! Agawid akon kwaraw, nalpas kumutun ti trabahok dito'y balay mo. Una na, agsubli kayong tumanan inton bigat Wun kwaraw, namnamaam ti panagsublay. Sigay, inakaw. Aguray ka na. Ah, Ikang kay ti kwarta. Taing kanto pa'y makichinda into nagsapa, sakbay nga umay ka. Tapno at da iluto mapangaldawan. ay wun kwaraw. Sigay, yag mo nga rodon ti kwarta. Ikang kay ti talugas at laang. Ha? Talugasaw? Bangus lang matigatangam. Tado ti Ricardo dito'y balay. Igatang mo amin ti talugasot Ti kayat kao, sinigang. Ay, sigay, kwaraw, matumpal. Mabit lang raw. Taikang kay ti talugasaw. No kasta, mapan ka makitsenda di tatali papa, mare? Wen maribanang, inak gumatang iti bangaws, taday tati kayat ni kwarog apangaldawan may. Agsida kami iti bangaws asinigang. Ha? Sigay, inakaon! Tiren. Hoy, marikwanang! Nakanganga kamutlat taditan. Kaslaad da kayat mo nga ibaga, ngam di mo maibaga. Maribanang, mapampanunot mo kaditi mapampanunot ko. Nga adda relasyon da marituyang kan kwaraw. Wen, Mari, exactly. Nga ta, Ay, narigat tagsasao, Mari. Ngam, kasla-kasta ngamin ti atap ko. kastanga-tanga agpayso, mare. Nga adda relasyon da. Kitaam ngamin ni Mari tuyang blooming. Kundi herpin pa'y. Anyat tinatawaam ngay. Ay, jay buok ni Marituyang anahirpinan. Apay, Mare. Ay, kas Latin ager. Ay, malagip ko ngamin idi teenager akat, Mare. Nagduduma ti herpin ko. Ay. Kastaya. Siyak, idikit. Headband. Aguray ka, Mare. Pudno nga tati atap ta. Nga adda relasyon da Marituyang ken kwarog. Ha? Imposible! Posible, Mare. Wen anya. Awan ni Pari Badong. Isu nga ita. Blooming ni Marituyang. Kat ita, agigyan ijabalay ni kwarog. Kaya't naasawain at da relasyon da, Mare. Aday ka. Nakaidasara kong kwaraw. Sige, mangan kan. Ala, agsangot talata na mga nana. Umuna kalatan. Kababain mo't ano makigiddan ha. Anya ko mati kabain mau. Ala, mangan kalatan, kwaraw. Mga anak tulat ta inton malpas ka. Takas taa talaga ti babaunun. Umuna pa'y amangan ti amo na. Ala, makamu ka nga road nana. Awan gayam, in ka man gumatang iti soft drink. Tay nalami isa. Ay, uwan, kwaraw. Mabit lang, tay kang ka iti gatang mau. Kita ang Mare. Adday tamanhen ni Marituyang. Umay manin ditoy. Kasta unay nga isem na. Ay, hello! Umayak man gumatang iti soft drink. Soft drink? Wun maray, tay kanuna lamiis kuna ni kwarog, tamakain-inom iti nalamiis. Marituyang. Talaga ka di nga ijay balay na ti pagnanaidam? Saan, maray? Babaunan naklaang ni kwarog. Kanapay ko mga agnaudak ijay balay na, kit adamot balay mikin ni badungkaw. Ne, saan ka mat maturog iti balay ni Kwarog, Maray? Saan, maray?
Malamod to yung tay nalamis a soup drink. Kat agur-urayan ni Kwaraw. Owan maray. Mabitla nga raw ta mga laak. Si Kwarog, kaano nga agsubli ni tata ba daw? Diyan ka amaw. Napay asyak ti pagdamagam ngay. Wala, tada kayo matitan ti agkabkabalay kini nanatuyang. Kasta tinangag ko asasawan dagiti tattao. Ha? Nagkuna? Basta, kasta tinangag ka. Apay, pudno ka di agkabkabalay kayo. Uy, saan mo ta? Chismis mananday ta. Kat no agkabkabalay kayo kanumat. Uy, saan nga raw? No kayat mau, ijay kan balay ko ngagnaid. Tap no mamwam no pudnaw, ano saan? Ha? Wine jun jaun. Nasaysaya at mat no may kapailag na di balay kaw. O sige, idayak to na maturog inton rabi eh. Di kagdanag, tagumatangak itibagas ken si daan. Narigat mo't ano papakpakanak ken ka. Ay, una, nasaya at mat no kasta. Sige, siya kun ti sumaruno iti pila. Sige, aw, dahito yung tricycle ko tinik sa nakapila. Umay kayo naglugan di tao. Apay adi mo bagbagaan jay ka anakam, inteng. Amom ka day, nga da relasyon da ka ni Marituyang. Sigurado ka? Katwan, apay ngamin adi mo paliiwan ida. Day takit din ter aramiday. Ay, sika ti kababain no kasta, inteng. Sa anak amamati nga da relasyon da. Amangan no atap mula day ta. Ay saan man? Takwatem ngamin ati kinapudnaw. Saan ana saya at agatap. Nang rura no kasta banang. Kasta nga rod ti atap mi kan ni Marikwanang. Aging nga awan ti pamanag na. Di kay agsasaoy ti maipapan iti day ta abanag. Maipapan ka da Marituyang ken Kwaraw. Amangan no da kayo ti madaksan. Ay nalawa dungaw. Naawatan mo't lang, timbagak. Wen, hanggang talaga nga agatap kami kan ni Marikwanang. At da relasyon da Kwarog kan Marituyang. Sigay, mangan kayulatan dun jaun, Kwaraw. Mga naktulatan inton malpas kayaw. Gigiddan tayo na. Saanin, kababain mo't kada kayo alakit din, mangan kayang. Nanatuyang. Kaano ka di nga agsubli ni tata ba daw? Jak amaw dun jaun. Takas jay mo't day jay. Agsubli no kay kayat na. Pumanaw latan no kay kayat na. Nanatuyang. Apay ka di nga da ka dito'y balay ni Chip Tanod? Ay katun tasyak nga ron ti katulong na. Suswilduak iti binulan. Aya? Apay adi ka mapan makiraap, Nanatuyang. Apay adi to'y balay pala ni Chip Tanod ti pagtrabahwam. Dituyak latan tadaak iti linaw. Uray aglablabaak aginggat malam. Basta addaak iti linaw. Apay akay kayat mo dito'y balay ni Chip Tanod, Nana. Ta dituyak nga ron nagtrab-trabaho. Gusto na itaan, Junjaun. Mangantakit dahin. Sigay, mangan kayaw, ta isaganak ti inumunyo adanaw. Chip Tanod, amom ka dito'y agwarawaras adamag dito'y barangay tayo. Anya day ta? Adda ka no relasyon nyo kay ni Nanatuyang. Ay, makauman day ta chismes. Naglaing da nga chismes. Adikat dagiti bagbagi dati pakibiyangan da. Wen nga ron, Chip. Ngampud no ka day ngawan relasyon yaw. Uray ka di si ka, kat mamati ka. Mala, obserbara ma. Isu nga ron nga inayabang kay jay balay kaw. Tapno si ka ti makapanagnak. Sabagay Mala, inta ka tagpasatan. Kansan ka man na mamatpati iti chismes. Paliiwak man ana imbag dito'y paraangan ni Kwaraw. Kunada nga da relasyon da ka ni Marituyang. Ang jackpot yun. Paliiwak. Tajay, naidapan ti silaw iti salas na. Matulog na siguro. Naidapan ti silaw iti silaw ni Kwaraw. Kahit nasawan, matulog na.
Agpaiso nga ta. Kada relasyon da kwarog kan Marituyang. Jesus, nagalasag no po na. Mayak man makikape kwarog. Muna, Uncle. Nagbanglo ti barako ka pa kapitan. Aw, adtuyin ti linutok ahat kay. Sigay, agkape kayo. Kunmangan kayo iti hot cake with love. Naa. Hatkik with love. Wen, kapitan. Kaya't nasa wen. Nadalus ti pan nakaluto na. Iswa with love. Ay, kasta. Sige, Uncle. Agkapita yaon. Tarumar kami kini Junjaon. Ingka magpasada. Una. Sige. Nasken ngagsalu kagak ita ngagtrabaho, Uncle. Apay, gay? Ada ka din isagsaga na ang mga asawam. Kaya't ko lang ti agurnong, Uncle. Nasaya at no kasta kwarag. Agsalukag ka, tapno makaurnong ka. Talaga Marituyang. Blooming ka iti inal daw Sakit, nagbanglo ka pa'y. Hindi gusmon samat at tibang banglaw. Ay, wen nga rod Wen kasta talaga Nasken nga agpabanglua. Ken agdigusak iti inaldaw. Nasken nga agsukatak iti baduk iti inaldaw. Ay, mas daaw kami nga rod. Tainal daw kamutan nga agsukat iti badom. Kasla ita, nalabaga mananday tapaldam. Tay di kalman, green. Sa ita, nakaherpin ka pa yan. Imbis ako sukuso asigod tabuk mo. Ay nakasta talaga ako kumaray. Tapno nadalusaken na bangluak iti inaldaw. Iso nga imayak kag humatangak iti nabanglo at syampaw. Aya. Wana, ang nga maguray kamaray. Adda ka di inspirasyon mo? Takanayon ka ngagpabanglo? Ay katwen kasta talaga. Adda inspirasyon na. Iso akanayon nga agpabanglo. Ay naku kumaray. Awan dakas na no inaldaw tayo nga agpabanglo. Malamang tidkan iti syampaw tain nakon agdigos. Tamasapul nga agpabanglo Sige, mabitlaang taikang kamaray. Ay, apay, Marituyang. Isuksukat mo ni Pari Badong? Ha? Ay saan maray? Aya, sapay la kumagarod tapudno asaan. Ay na maribanang. Uray kas jay laeng ni Badungka. Saan ko nga isukat? Isuntulat ta ti ipet-petek ti pusok maray. O anya, inteng, pinaliiw mo ni Kwarog. At da relasyon da ka ni Marituyang kunak tumay. Unay kamutin, makauma kamit. Ay, jak lang amin maidiritsyo nga ibaga ka ni Kwarog ka. Iso arumbeng asikati mangibaga. Aliklikan nan ni Marituyang. Pasikamot latin nakababain. Kaanakam ni Kwarog. Iso asikati number 1 ang maibabain. Ay, sumardeng ka man, banang. Di tala atap mo mati agado. Agasem, inaldaw ni Marituyang ijebalay ni Kwarog. Naa. Kan maisa, agpapapintasan ni Marituyang. Kanayon anabanglo, kan kanayonan nga agdigos. Anya ko ma? Asino ngay nga raw ti pagpapapintasan na. Saan ka day, ani Kwarog? Ay, husto daytan. Nagbidot kay ti atap mo. Awan relasyon da. Nga ta. Awan relasyon da kunak manan. Iso adi mon ipilit pa'y. Wen, Violet. Pudno ti atap mi ken ni Maribanang. Mas daawak ako ni Kwarog. Makirelasyon lang arudan, iti pa'y bakat nga daanan asawa. Di pa'y lasika, Violet. Uy, ala, pudno nga taday ta. Wen,
Talaga apod no. Kano kanayon ngagpapintas ni Marituyang. Jakpat dyan, nanakwanang, nanabanang. Basta ti amok, agpapaay akatulong ni nanatuyang. Ijibalay ni close friend kwarog. Ay, pamarang dalaang dahita, Violet. Angam kinapudno na, ijayan ngagnanaod ni Marituyang. Ala, Ay, unayan ni Kwaraw. Makirelasyon lang arudan. Itipay bakit ako ribet bag. Ay, wen nga rod saan ko apat dyan? Imposible, ah? Nang rona kat damot asawa ni nanatuyang. Jakpat dyan! Umay ko ipalundri dagito'y kawas ni Kwaraw, Violet. Apay nga ipalundrim payla dito'y ayan ko. Apay adisi ka mismo ti mangila ba? Takatulong ka kat nga road saan ka day, nana? Wano? Pudno ka day nga da relasyon niyaw? Ha? Anya a relasyon may asasawam, Violet? Kasta ti kunada kwanang kanana banang. Bakbakutan ka kanaw anak relasyon ni Tiyub Ubeng. Anya? Mas daawak taimbis asika ti mangilaba iti kawas ni Kwarog. Ngam, umay mo pa'y ipalondri ditoy. Anya nga iti sirbem amatangtang danan. Sana balay, tasyak timang bayad, saan ani Kwarog. Nasakit nga minti imak nga aglaba. Anya? Nala, ilaba mon, Violet, tasyak timang bayad. Agtaod iti sweldok metlaeng ti bayad ko. Sige, laba amon, taumay kuntumit la alaan na dagaws. Ngam, pwedno ka day? Nga adda relasyon nyo kani close friend ko araw? Awan! Sige, aglaba ka kiding tanay, adda papanak. Inak ikan iti pagnakman, dagiti awanan bain at chismosa. Nasaya tada ka dito'y tirsina ni Marikwanang, Maribanang. Wen Mare. Blooming kalata. Si kanata da inspirasyon na. Ay, una yan. Wen nga rod Marikwanang. Sagmamanaw daytoy itlog alakam, ditira bautistan tay. Gumatangak man iti dua. Sa nga pulo ti Maysa. Aw, adtoy tiba intay maray. Sagay sa kayo kan ni Kwarog. Ay wen tadwa da nga rod. Di dua matigatangan na nga itlog. Amuyo kaday, no anya ti pangusarak kadagitoy nga itlog, Kastaw! Ay, kak! Anay! Apay nga imperak mo ti itlog itiro pa mi kan ni Maribanang. Anay, kak! Anay. Nagalays! Ay! Ita, anya ti maibagayaw iti naramid ka. Nasaya at kaday, Ay, salbag ka, Marituyang! Ay, idarom ka! Ipabarangay ka, Marituyang. Sige lang! Agsasango tayaw, ije barangay haul. Song batak ti darumyaw. No di kay kumachismusa nga iwarwaras yaw nga da relasyon may kindikwaraw. Di saan ko kumamat nga ramidan ti kasta kada kayaw. Pudno, Mike! Saan ka de? Salbag kayaw! Ay, Managatap kayo launay! Ala, agsasango tayo ije barangay haul. Takitaan tayo ita, no asinaw ti mamulte! Ha? Managatap kayo launay! Ay, anay ka, Ay, nagsakit ti ropak apiner akam iti itlog. oray siyak. Nagsakit. Gonggunayaw! Kanaban tikas kada kayaw! May kamay Kwarog. Nagsasarita tayo kumadito'y balay ba? Anggail. Na kunak man no ije barangay hol ti pagsasaritaan tayaw, kapitan. Ay, saan ko man dumaano ni Barangay Hall, Marituyang.
Iso nga rod ang nagpakuyog kamin ni Inteng. Tadito yan balay ni Kwarog, ti pagsasaritaan tayo. Imay kami itaagkit daw kami iti sore. Marituyang, Kwarog. Nagbidot kami iti atap. Nagasab. Inwaras yaw dito'y barangay nga da relasyon may ken ni Kwaraw. Sore, Marituyang. Sore, Kwarog. Siyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da Chip Kwaraw ken nanatuyang. Amok day ta, gaputa di tuyak balay ni Chip Kwaraw nga agnanaed. Kapitan, saan amabalain ti aramid dagitadwa? Naskan latang agmultada. Ha? Kababain kami kin ni Kwaraw. Gapog iti naramid da. Amapanda kami sarsaritaan iti daduma nga da relasyon may kin ni Kwaraw. Ala. Sanggun nyo tinagbasulan nyo. Da kayo adwa ababakay. Hindi nyo pa lang amin napanag. Nakantikin na po, no? Hanggang inwaras yan. So asigay. Noon niya ti kayat ni Marituyang. Tap numasong bata niya, tinagbasulan niya. Ay kat iso ti aramidin niyo. No kung agmulta kayo, di agmulta kayo. Tano saan? Di oray agkikita tayaw ijay kurtay? Ha? Adaw ti saksik anang ibagbagaan niyaw nga da relasyon may kin ni Kwaraw. Sige, Mare. Agmulta kami laangan. Basta saanon adumanon iti korte. Kanunungak ni Maribanang, Marituyang. Hanggang pangaasim, Di mo ipadakkel ti multame. Tapno makabayad kami. Tawaran mi ti multame, Marituyang. Isu apang nga asim. Di mo ikadakkel. Ay, day tangkat ngamin nanabanang ken nanakwanang. Managipapan kayo ngamin. Ala, songbatan nyo, tinagbiddutan nyo, tapno masulbaran. Ala, sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan!